Hej hej. Dzisiaj nauczymy się dwóch najważniejszych czasowników, czyli ser i estar. Ser używamy do cech stałych, narodowości, cech charakteru, czasu, dat oraz przynależności. Zobaczmy zatem odmianę czasownika ser. W liczbie pojedynczej to będzie: yo soy, tu eres, él, ella, usted es. Nosotros, nosotras somos, vosotros, vosotras sois, ellos, ellas, ustedes son. Chilip Chucuadovesdaña. La tierra es redonda, esta mesa es de madera, el color de pelo de mi mamá es negro. Narodowość, Chili. soy de Polonia, Pedro es peruano, Ana es cubana. Ceje carácter. Ana es muy tímida. Pedro es una persona muy tranquila. Zdaña dotyczące chasu. Chili. Es la una. Son las dos de la tarde. Es tarde. Apúrate. Zdaña dotyczące date. Hoy es martes. Hoy es el 24 de abril. El concierto es en viernes. Zdania dotyczące przynależności, la culpa es tuya, la bicicleta es mía, el libro es de Pedro. Teraz odmienimy sobie czasownik star, który dotyczy umiejscowienia, stanów przejściowych, samopoczucia oraz nastrojów. W liczbie pojedynczej będzie. Estar odmienia się. Yo estoy, tú estás, él, ella, usted está. Nosotros, nosotras estamos. Vosotros, vosotras estáis. Ellos, ellas, ustedes están. Un maestro viene, y Mi hermana está en casa. El banco está muy cerca de aquí. Un maestro de estancias. La mesa está sucia. Pedro está enfermo. Marta está enfadada. Está lloviendo. Samopoczucie, czyli ¿Cómo estás hoy? Estoy muy contenta. Estoy muy nerviosa. Estoy muy triste. Zazwyczaj el czasownik ser łączy się z de, natomiast estar z en. Na przykład: Soy de Polonia, pero ahora estoy en Italia. Pedro es de Italia, pero ahora está en Grecia. Loop. La mesa, que está en la cocina, es de madera. Miguel está en Madrid. Miguel es de Madrid. Tłumaczenia podanych zdań znajdziecie poniżej. Zapraszam do subskrypcji kanału.